Martes na puminugawak bigla asuran, di nagkaputi naman kita. Pag-abot ko diyan sa Kabangan, mainit na naman. Tigluluko niya ako kaining panahon. Martes, Petsa 23, Nobyembre, Bicol Target, panghapon na edisyon. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Special mention niya to sa tuyang mga sadiring tao dyan sa Karamuran, Catanduanes, kay Manoy Aldo Miraran. Happy birthday tabi sa imo Manoy Aldo Miraran. Kaya pipaisi ang gabos diyan sa Karamuran. Nagkukumplean nyo ngunyan, ha? Nagbe-birthday ngunyan si Manoy Aldo Miraran. Kung wara sa naining pandemya, kung day sa naining sitwasyon niya atong kadipisilan, sigurado igwang bangkete dyan sa Karamuran. Ta birthday ngunyan ni Aldo Miraran. Happy birthday tabi sa imo. Sabi hali yan kay Kising kuda siyempre sa sakuya. Ano? Oy, kami po naglalaom na yaong kita gabo sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kay ning pandemya. Day po kita magpuknat sa panarig asin pakimaherak sa mahal na Diyos. Ang malampasan ta na ining kadipisilan, magkaburulong na ang mga may COVID asin kitang pinagbibiyaan kang karahayan ning salud. Day man po maulakitan, imagamit niya to inisusog sa karahayan asin kamautan kan kagurangnan. Igwa lamang tabi dyan ka mo, ni Pigtitimo-timo. Kami po, uda. Okay, bale. Basagon may kamutabi ining informasyon sa luwas. Kompleto, nakalinyada po yan. Pading Jim Luwens and si Pading Jomar, Manibela, Henry De Boy Mata. Technical control on board, no less than the big man himself, Chief Tech Ramir Bunjing Tanay with Tatanems Flora. Newsroom, si News Direct Edwin Peralta, ang padagos pong sa sumadaman kan Bareta National lasin International sumada lokal. Angel Mustasa sa Production Center sa IT, si Arven Buda, si Richard, ako po si Pio Fernandez. Welcome na po sa programa. Diretso na muna kita kan mga istorya. May rigo dun, may rigo dun sa pulisya sa Daraga, buwelta na si Tuhali digdi sa Legazpi. Tapos dahil na si comparing Bogard. Si Pading Bogard na araw. Tinangkas na. May ining-ingan pa kubunjing. Ambog mag ay ining-ingan pa Ral. Tingnan ng ibo-gibo niya ako. Ada? May ining-ingan. Istorya pagtumudan. Ay, nakabalik si Rodilo Nabitita. To nag-courtesy call kay Yormi, kay Mayor Vic Perete. Maray na hapon tabi isay mo Alcalde Vic. Salamat sa padagos na tiwala sa DCGB. Maray na hapon man tabi kay Vice Alcalde John G. Hausian. Saro sa mga long time friend and familia sa lado politika man dyan sa Daraga, mga Hausian. Maray na hapon. Maray na hapon kay Mayor Vic Buda, kay Vice Mayor John G. Hausian. Ege, diretso muna kita kan mga istorya dyan sa luwas. Aramon ta, nakalinyada po. Ready ang tropa. Ito na po. Sisay daw ngunyan ang inkargado man sa Legazpi, taduman sa Daraga, dahil na po si Pading Bogard, ha? Balik na si Sir na Betita. Hinda kung si Sayang yaon ngunyan sa Legazpi. Kumpadreng Al, marhay na hapon, go ahead na. Yes, maray na hapon, Pade, nag-oraw na naman.
Mhm. Lalong nagkukusog man ngunyan ang pagtatarabangan kan gobyerno provinsyal kan Albay sa pamayon ni Gobernador Alpaces Bitsara asin an Ako Bicol Party List para marealisar ining mga mayor na proyekto asin programa digdi sa Albay. Susog sa payag ni Congressman Alpedo Pedro Garbin Jr. ang mga enot naging silensyo sa nasinda naan mga major projects digdi sa palibot, digdi sa Albay, mga patinampo, maski sa digdi sa mga harayong barangay, lalo digdi sa may southern area, Kaligaspi pasiring sa Daraga, diretsong nito, may balda-baldang Sorsogon, may pasiring sa 3rd District kan Albay, yan gabos sa pagkatarabangan kan gobernador ni Congressman Joey Salceda asin kan Ako Bicol asin ngunyan an iba ongoing pa ni pade and mailing digdi sa mga kabuldan na talagang buro-baral na tinampo ang sabi nga ni may implementar pang patinampo digdi sa may bandang istansa balda digdi sa may tula-tula area. At kung day pa nakakapasya dyan sa tuyang mga kabarangay, kumparing no, dyan sa Southern, mabibigla sinda sa mga infrastruktura dyan na patinampo. Correct, wala to pa ni. Wala tuo. O digdi nga ni sa may sitio Burabod baga sa may sementeryo, Iyo. Papangyawan, Kantaysan. Kan sarok ko lang na discover na iguana naman paagupalan dyan. So sa likod na parte kan sementeryo, binalda na ini pa ni digdi sa may Tagungtong. Patagungtong. Kaya talagang balda-balda na may imagine na sa mga bulod at nagburo-barandoyan na sa mga tinampo. Iyo. And sabi nga ni, may plano pang bugtakan man tinampo. Hali naman digdi sa may tula-tula area. Ibabalda dyan sa may istansa. Kaya yun yan, ang gabos na yan, sabi, parte ini kan resulta na kan magayon na bulos kan mga biyaya hali sa gobyerno nasyonal iyan sa mga pag-follow up man kan Ako Bicol sa mga connection ninda and siyempre ang mga pagkatabang ni Gobernador Bitsara, Congressman Salceda asin iba pa na marealisar ini and sabi nga ni Congressman Pidok kung kan inot naging silensyo sa nasinda alagad ngunyan may mga nagkaklamar na ani pa kan mga project na yan, panahon naman ngayon na masabutan talagang tao na iyan mga major projects na yan dahil yan sa magayon na pagkatarabangan kan mga darakulang politiko digdi sa Albay kasabay ang Ako Bicol. Igwa nga ni pa dyan ng tinampo to dyan sa sitio Makaradat. Yan, Lusot digdi sa may baba na kan Camellia Homes sa Puro. Balda ito pa di sa Maslog. Itong sitio Makaradat. Imagine mo ang Makaradat. Iyon ang talagang sitio dyan sa lugar na yan na makaadat ka talaga. Nyan. Sa paglakaw mo yan, pagputukan mo kan mga inot na aldaw. Pero ngayon at least big open road na yan. Yan. And pag tinampo na yan diretso, pag na konkreto na, mahugmahon man sa mga taga Makaradat. Yes. Imagine haluyuro ng panahon na pangarap maninda yan, ngunyan magkakatotoo na. Yan. And ang development pa, no, pasiring na dyan sa taas. Igwa akong nadangog ka ito several years ago na parang igwa dyan yung gustong iput up, pigpapaadalan ni Congressman Joey na pero export processing zone. Parang economic zone dyan sa taas, sa sur, dyan sa Indomay, sa lugar Indo Padi, sa sur ng mga barangay. Yes, totoo yan tabi, Pade. In fact, natunugan ko naman iyan sa informasyon mga Ako Bicol. Ayun ang nga iyan dahil sa magayon na koordinasyon ninda asin kan gobyerno nasyonal, sa gobyerno nasyonal. Oo, yung bagang sa pinagasabi ta, na pag ang party list, yaong digdi sa sato, puda nagtatrabaho, ang pag pulos man kan mehora, madali. Nakulaw na bagay ta. Kulaw So, na bagay. mga connection ninda, iyo yan ang napapakinabangan ta digdi, arugan mga pagkasabi ninda mga major projects na yan, tabi, Pade. Kopya. Yan, informasyon, Alilig Saudi Eric Ligaspi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Mga dagdag na istorya sa Bicol Target panghapon na edisyon. Kumparing Jim, madali muna ta inabot kita ha. Madali muna. Kamon masunod pa kalis po kayo ni Oras Pilipinas, tas 4:28 nin hapon.
An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Dove Ultimate Repair, the ultimately free with even-toned underarms. Sandig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ikaw at ako, tayo ang mga bayani, tayo lahat ay kasali. Ang pagbabago ay simulan sa ating sarili. Ikaw at ako. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Sa oras ay nakuna siya na naginibo, ipapadagos mga marahay niya na obheto. Kay Kapchay Pili, kabus may marahay na futuro. Kay Kapchay Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kapchay Pili handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legas Peños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang masilbi. Kap J.
handang magsilbi. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ako po si Carlo Lirio, taga Bitanong, Legazpi City. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List asin kay Congressman Saldico. Pati man po kay Congressman Pido Garbin Jr. sa inda pong magayonon na programang Government Internship Program. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO51CA number 071 series of 2020. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging buwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Bukod baka ito, sangkod pa man ngunyan. Sa chain imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala, ang mga boses kan kababaihan kon si Shine.
Sunshine Imperial. Serbisyong maaasahan, kasurog kang kabataan. Konsisyon, Sunshine Imperial. Edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro. Kay Konsisyon, Sunshine Imperial. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang paroli, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Sige, diretso kita kan mga istorya. 38 minutos, Lapuas, alas 4 nin pagkahapon. Bicol Target. Kumparing Jim, thanks for waiting. Good afternoon, go ahead na. Maray na hapon tabi pa sa mga dagdag pa nyatong bareta, masaya ang mga operator sa asin drivers ng mga tricycle, asin mga parapadyak. Digdi sa Ligao, dahilan sa ansang guniang panglungsod sa pagikan Chairman Committee on Transportation, pigkakaputan ni City Councilor Amado Manlangit, nagpasar ini kan mga tuminalikod na aldaw, nin magkasiblag na resolusyon, alagad parehas an intensyon an matuwangan ang mga tricycle drivers asin operator siringman, padyak operators asin padyak drivers. An ginibo ni Kagawad Mado Manlangit, naglabi ni sa sayang mga pagiriba sa konseho na suportaranan sa iyang kaisipan para maski puro papaano sa sigidong fuel price increase, sinasataho pa nin pandemya, magkaigwaman na lamang nin intervention ang lokal na gobyerno sa pamamayon ni Mayor Pati Gonzales Alsua na matabangan man ang mga ini sa madaling sabi-tabi pa solidong approve sa sanggunian pang lungsod asin ka nakaabot kay Mayor Pati Alsua hanapan nin pondo primero para sa fuel subsidy kantidad 600 pesos inot na ining ipig-release ang mga nagtalikod na aldaw sa lado kan mga tricycle drivers. Ang kasunod, pandemic assistance, possibly next week, kantidad 1,000 pesos. Aba, talaga naman. Operator asin driver, bali, minamuntar 2,000. 2,000? Oho. Ngonya na aldaw, an ongoing na pig-release o kaya pig-re-release kan lokal na gobyerno. So, pandemic assistance, kantidad 1,000 para sa mga parapadyak, asin so operator kay ni. Ba, talaga? So, kay Kagawad Amado Manlangit, ang pondo para sa fuel subsidy, asin pandemic assistance sa duwang sektor ng transportasyon digdi sa Ligao, kinuha kan LGU sa disaster risk reduction, kung kaya maski puro paano na pagyan-gian man lamang ang mga pigahampang na kanisilan na mga para padyak asin mga tricycle driver. Roger. Bilang chairman proponent kan resolution natural naugmaman ang mga sektor kan transportasyon sa padyak asin tricycle digdi sa syudad kan Ligao. Milyones pesos man ani na lokal na pondo digdi kan lokal na gobyerno. Oya si Kagawad Mado Manlangit tungkol sa bagay na ni. Pero nag-isip ako kung paano bilang chairman ni kana Committee on Transportation, nag-isip ako kung paano matatabangan ining mga lasatong mga parapadyak na padyak operator. Una, nabilog sa isip ko na bakit hindi ka tawan sila ng pandemic assistance, which is makare-receive sila ng 1,000 each. Ganyan, inilabi ko yan sa sanggunian. I'm very thankful man sa aking mga membro at pati membro ng bilog na sanggunian ng Ligao. Una man sila pagtutol, labi sila nagtabor
Kagawa Dama Dumanlangit City Councilor kan syudad nin Ligao. Matindi di igwang maibabakal man lamang sa 2 kilong Oo. bagas. 1,000 pesos. Pwede na baga mga 5 kilong bagas. Iyo, igwa ka pa 3 kilong dyaning karne. pangkarni, buda pang berdura. Makanamit man lamang sa tao kang pandemya. Dahil manigaran, ay gwa dyan inday na nakakanamit ki karne. Iyo, masabaw-sabawan lamang. Oho, Sige. pizza. Makakakumpleto na. Okay. Okay, so yan tabi pa de. And good news man, kan lokal na gobyerno para sa mga tricycle and pajak operator drivers digdi sa syudad kan Ligao. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumparing Jim. Yan, mabuhay ka mo dyan. Yung transport group, mga tricycle, as in pajak drivers and operators, naligaw. May benepisyo financial ka mo dyan na nakuha. Ali po sa lokal na gobyerno kan Ligao City. 17 o kaya 16 antes ang alas 5 nin pagkahapon. Nasa linya si Luens. Luens, go ahead. Good afternoon. Salamat tabi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta, nagtrukis ning pigkakaputan na hepatura, anhepe kandaraga asin Ligaspi, pagkatapos na palasahon ang mga inining biglaan ni Philippine National Police Bicol Regional Director Police Brigadier General Jonel Estomo sa pagsiserbihan kay ning mga area. Ini makalihis na kumpirma ron sa DCGB News nga na pagkahapon ni Albay Police Provincial Office Spokesperson Police Lieutenant Karen Formales na ang dating hepe kan Legazpi City PNP na si Lieutenant Colonel Rodolon Bitita ibinalik sa liwat sa dati kining pwesto bilang hepe kan Daraga Municipal Police Station. Asin ang sinalidahan kay ni na hepe na si Lieutenant Colonel Bogard Araw ibinugtak man ni General Estomo sa pwesto bilang hepe kan Legazpi Police. Yan. Pinaglinaw ni Formales na bakuin ni kagustuhan ni Albay PNP Provincial Director Police Colonel Attorney Arnold Santiago sa desisyon ini kan General sa pakikipag-ulay man kan DCGB News kay PNP Region 5 Spokesperson Police Major Maluca Lubakib. Prerogative man sa nainini ni Estomo asin wara nin anuman na ararom na dahilan sa pagbabalasa. Manunutaran tabi Sir Pio na agyat man sa duwang hepe ana sambit na rigodon sa si Araw mawawalat man ang legasiya ni Bitita sa mga manlain-lain na programa asin si Bitita sa mga manlain-lain man na programa ni Araw lalo pang nasa pag-imbestigar pa kan kaso ni Bicoy. Si Araw man tabi Sir Pio ang agyat man digdi kaya Araw nagkaigwa man yung programa si Betita na nawalat digdi sa Hepatura kan Legazpi City Police na dapat pantayan ang mga proper mannerism kan mga arababang mga opisyal kang kapulisan. Nakadakol na tabi Sir Pio ang mga nagreklamo man sa saya mga opisina so mga pagtataas din boses kay ni sa mga klientes. Roger. Nagtataas nin boses so mga nagtataas din. Hello, Luens? Isay so nagtataas din boses sa mga kliyente so low ranking na mga sino ba? Dipisil man yan. Please, huwag naman ganun. Pinapasweldo kayo ng tao. Taas-taas ang mga masweldo ninyo eh. Sisay na naglalangkaw ni mga boses sa kliyente tabi, Luens? Hello? Napuputol, ano? Yan. Prerogative. Pero behind the prerogative, ano so rason? Imposible ba sa naman naisip ni General Estomo, dumang ka na Bogard sa Legazpi, ika man Rodilon, digdi ka na sa Daraga? Di ba yun? Igo yan sa tahaw kay ning investigasyon kan kaso kay Bicoy. Oo, ando na tayo. Prerogative nga yan kasi yaon talaga yan sa general. Pero ang prerogative na an gagamiton iyan kuniguanin rason. Ano ba? Bako sa dito basta pagmata ni General Estomo. Dumang ka na sa Daraga. Ika naman, dumang ka sa Legazpi. Ano ba yun? Or, so, siguro, so, paboritong linyada dyan, no? In the exigency of public service, gayon. Iguaning rason. Pagkakumbaga, medyo nakaka-raise ng curiosity sa tao kaya na kaso, although solved na pinagasabi kan mga pulis baga, sa parlance kan mga pulis, pag sarong persona nakasuhan na, solved na an krimen kayan, uyo na so kibikoy. Ano? Maski day patabi na sa sentensyahan ang akusado, basta nasa nga tanan ng kaso, solved na yan para sa inda.
Roger. Go ahead, Luens. Roger Tabi Sir Pio, naputol kita. Roger Tabi Sir Pio, may mga pinag-aasikaso man digdi si Betita na yun na nga ni Tabi Sir Pio na pinagpapaintayan man sa mga proper mannerism. Bako man gabos, may mga nagkapira lang na kapulisan na nareklamo na nagtataas din boses sa mga klientes. Jesus Marius. Ano naman? Kalo natin si kasiram-siram, makaibog nga ni pagyaon sa paminsan. May mga kansaro, nagpasiring ko sa sarong mall. May mga pulis doon na bibarakal kadakul na. Correct. O, ang sweldo din, sabi yun, ang sweldo na, kaharuhan lang ka, o dahil hindi pag-arugod ka ng mga tao. Roger to that Tabi Sir Pio. Kaya sigun man sa pakikipag-ulay kay to kan DCGB News kanyang pa dyan sa Legazpi si Betita, sa iyang ipinagunambit na saro ini sa mga babantayan niya bilang parte man kang internal cleansing buda pagtataonin disiplina sa mga nagkapirang pulisan. Kaya saro man ini sa mga manunutaran na agyat man kay araw na magkaigwaman nin na siring na programa. Alagad na pinakangitaas na ranggo kan Kampo General Simeon Ola dahil nagpapaluwas kung ano ang nasa irarom may kinaraman sa biglaan na rin doon sa duwang hepe. Diyan na malaog ang diskarte, Luens. Kasi Roger. permina iyan na mataram na prerogative. Opo, niyan. Yan mataram kung ano. Prerogative managad ka na appointing or assigning authority. Yaon, wala tayong pagtalo dyan. Pero behind that prerogative, ano sunagtulak? Roger to that. Kung siperan mga opisyal, paano natin makukuha? Roger to that, Tabi Sir Pio. Sa tahaw na inikan so iyan na investigasyon kay Bikoy, although nasa kaso na, bigla mong haliun so hepe kang pulis. Correct. O there must be something else. Roger. Sabi ta na nga ni, paggising ni General, ay, doon ka na sa Legazpi, ikaw na Legazpi, doon ka sa Daraga. Tapos ang istorya. Roger. Ayan. Correct. Sige. Roger Tabi Sir Pio. Tasaro yan sa mga dapat tabangan, tatututukan taman Tabi ni Sir Pio. Iyo. At diba at makaulay taman nining duwang nasambitan ng hepe na niya o na nagkaparalita na sa indang pwesto. Mga dagdag na bareta, ako po sa LBB. Salamat, Luens. Istorya. Diretso. Igo na lang kita nin 10 minutos bago ang alas 4 o kaya alas 5 nin pagkahapon. Bicol Target. Si Ans, nasa linya Ans. Marahin hapon. Go ahead man. Naputol si Ans. Sandali. At meron lang puti kayang diferensya eh. It's 9 minutes before 5. Go ahead, Ans. Si Ans. Yes, good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga panantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, magiging maigot ang mga otoridad, partikular na ang kapulisan sa Bicol, manungod sa pag-implementar kan COMELEC Resolution number 10728 o ang gun ban para sa papaabot na eleksyon 2022. Susog sa PNP Bicol sa Panguna't ni Police Brigadier General Jonel Estom, Albay PPO Director Police Colonel Atty. Arnold Santiago, tarabang-tabang ngunyan ang sa indang mga komandansya kung sa inpoon sa ikasyam kan Enero sa Gudi ka 8 kan Hunyo sa maabot na taon mahigot na ipagpabawas sa CISA man ang pagbitbit, paggamit asin pagbiyahe ng mga badil asin iba pang klase ng delikadong armas. Paliwanag ka na parehong komandansya ang nakatuyuhan ka ini yung may tanganin na malikayan ang kung ano pa man na pagkakaibelto sa anuman na illegal na krimen na may kinaaraman sa politika gamit ang ano pa man na klase ng armas na posibleng magdara ng takot asin peligro sa buhay kan si Isay Mandig sa Kabikolan. Pero kaya ni pinagpaliwanag paninda na ang nasambitan ng orden kan COMELEC sa pagingan kan COMELEC Resolution number 10728 iyon na may katuyuhan na mamantinir ang kaayusan asin tranquiluhan sa Kabikolan sa tahukan na eleksyon 2022 sa Sinman maan nabakusan ang mga kandidato kundi pati na ang mga taga-suporta kay ni. Sa ngunyan na bilang parte kan preparasyon sa nasambitan ng bagay pinagpapadagos nindaan sa sendang operasyon kontra sa mga personang igwanin mga badil alagid war man na rehistro dahil sa importante daw ini sigun kay Estom Sinman kay Santiago. And tabi sa PIO ang informasyon pa Ans Galero, DCGP. Salamat man, Ans. One more report before we wind up. Tangon niya na pagkahapon. Kumparing Jomar, First District man kita. Pading Jomar, what's happening man? Good afternoon. Salamat, Pading Pio. Maray na hapon man sa mga parantabay. Magkakaigwa mang giraray nin pailaw sa plaza kan syudad kan Tabaco. May koneksyon sa Kapaskuhan. Maski na nga ni nag-agi kita o nasa irarong pakan pandemya. Ini ang ipinahayag ni Mr. Eric Valeriano, ang tourism officer kan syudad kan Tabaco sa pagkikipaghuron sa DCGB News. Sinabi ni Valeriano
na baka sa Domingo makapailaw na Sindakan Plaza na ngunyan pag-aguspay ang papatrabaho. Ang tema kan mga dekorasyon sa Plaza kan Tabako, iyon may kinaraman sa bloom o pagsibol na susog kay Valeriano. Ini ang naisipan ni Mayor Crisalagman Luistro dahilan sa inspirasyon na maski nag-aagi kita sa pandemya, asahan ta na masupang manggiraray para sa pagdrambong asin pag-asenso manggiraray kan banwaan o syudad magikan bilog na komunidad. Maski dahil pa man na eksakto talaga kung natataramon kung ano talaga ang eksaktong tema kayo pero ini nababagay mananggad sa pag-usbong. Sinabi ni Valeriano na ang mga dekorasyon sa plaza, kadaklan may pero baka sa plantitos, mga pananom, mga tao na pananom. May tao na nagsasayaw pero napatanuan siya talaga si mga pananom. Yan. Pero mga kahoy umasitas na formang tao. Iyo. Ang arog kay ni ang simbolo, susog kay Valeriano, na yun nga rito, maski kita nagulpe, yaw magirari ang pag-asa, yaw ng paglaom sa marambong manggiraray ang ekonomiya ng siyudad at bilog na komunidad. Roger. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa pagimangkayang kita po para mentras na magsirosiriblagan. Bicol Target. Pangarangkan tropa, salamat asin amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod Diyos Derek Edwin asin si Francia May Boras. Ako man po si Pio Fernandez. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa inyong